Moussa zo un dastumad istorioù berr hag a dremen en amzer vremañ. Tud a bep seurt, a bep oad, o vont tal-ouzh-tal gant diaezamantoù ar vuhez, kudennoù, skoalioù. Alies-mat istorioù ha kenskoazell tre an dud, kudennoù hag a vez aet dreisto gras d'ar c'henskoazell. Admiraled a Kaporn e istor ar martolod yaouank deus koste an Dreger a oa aet e bourzh ur vatimant bras-spontus eo peogwir e oa Kaporni. Setu ur veaj daou vloaz e-ser ar, ar, ar veaj en deus n'eo ket gwelet tout ar bed met ul lodenn vat memes tra deus ar morioù bras quoi. Ribin-diribin, an den pennañ e-barzh al levr zo e anv Lomig Koativi. Hennezh zo studier, bep hañv ez a da labourat evel ambrouger gant un ajañs beajoù staliet e Naoned. Hag ez eer ouzh e heul war troiadoù beajiñ gant kirri-boutin.